Ciao bimbi! So che avete chiesto altre nostre canzoni, eccole qua. Allora, facciamo la canzone del trenino adesso, siete pronti? Mamma e papà, imparate bene i gesti, eh? Allora, via! Quando sento il trenino, ciuff, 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 sì che è un bel rumore Ciuff, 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 che è elettrico a vapore Ciuff, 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 e ciuffe va lontano Ciuff, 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 più veloce Quando sento il trenino, ciuff, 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 quando sento la campana, din don dan E domenica è festa, din don dan, però passa lesta, lesta, din don dan Lascia il posto a lunedì, din don dan Quando sento il trenino, ciuff, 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 quando sento la campana, din don dan Quando sento la sirena, wa, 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 ecco è la polizia, wa, wa, wa Prendi i ladri e li porta via, wa, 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 chissà dove li porterà, wa, wa, wa Quando sento il trenino, ciuff, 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 quando sento la campana, din don dan Quando sento la sirena, wa, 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 quando sento il cannone, pum, pum, pum Spara, piombo, pure paglia, pum, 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 pum Per combattere la battaglia, pum, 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 chissà chi la vincerà, pum, pum, pum Quando sento il trenino, ciuff, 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 quando sento la campana, din don dan Quando sento la sirena, wa, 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 quando sento il cannone, pum, pum, pum Quando sento il silenzio, shh, da Milano a Palermo, shh, tutto è più spento, shh, dormo in tutte le città, shh, crrrr Quando sento il trenino, ciuff, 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 quando sento la campana, din don dan Quando sento la sirena, wa, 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 quando sento il cannone, pum, pum, pum Quando sento il silenzio, shh, quando sento il battimana, è proprio un bel baccano Bravi, bravissimi bimbi, a presto, ciao Today we're going to sing the song, Zoom, Zoom, Zoom Are you ready? Let's put on your helmet, casco Okay, let's go Zoom, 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 we're going to the moon Zoom, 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 we're going to the moon If you want to take a trip, climb aboard my rocket ship Zoom, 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 we're going to the moon Zoom, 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 we're going to the moon 5, 4, 3, 2, 1 Blast off! To the moon! Hope you enjoyed it, see you next time Okay Hi everybody, let's sing together for circle time Ciao bimbi Ciao bimbi, siamo pronte Ciao bimbi! Ciao bimbi! Io passo! Arapi, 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 arapi. Arapi, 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 arapi Buongiorno a tutti! Buongiorno a tutti!